Mawla i chi, a chroeso I gwasanaeth ar bnawn poeth, ac mae'n poethu ond ni'n dall hefyd, felly gobeithio ni'n ddigon oer rwan I gofyn i'r breseg at I felly. Dyma ni, mae'n braf cael eich cwmni chi. Ac yr wythnos am wyna ni gyda Cwrdd Edmund Sori, mis Ystafell Lach yma yn Nia. A wedyn, dim Mawrth, yma ffrindiau bach. Dwi'n ni'n ystach chi wedi clywed gen I bobl, ond eraill ond hwnna 22 o blant a'i gyfarwyr ffrindiau bach wythnos diwethaf. Ac wedyn mae hynny wych efo y menter wedi llwyddo. A hanner o 10 yn mynd y cylch yn y caffi ac ni'n edrych ymlaen ddod o'i gilydd, hanner, chacen, sgwrs yn braf iawn mewn oedolion. A wedyn yn ystod yr wythnos naturiol mi fydd bwydo yn Canolfan Grug yn Archefynu. Mae'r tîm wrthi gynharchedd, Delyth ac Enfys, ond mae'n wrthi heddiw hefyd yn digwydd bod. A mae'n un dda wrthi helpu gyda'r bwydo John, Bethan, Seren, Rachel a Bwydo. Wedyn dwi'n meddwl ymlaen I sôn Alun am jyst yn osbasio bod y cyfarfod yn dylunio gynharchu ni yn Gwener yn Abertawe. A wedyn, wrthos nesaf, Alun bydd modd o ddau yma ac Ken yn y bore. Dyna ni modd yn ôl. Diolch yn fawr I ti am y cyhoeddiadau. Gai wahodd Malcolm I ddeud gair bach ar y cychwyn.
Diolch i chi, Malcolm, am y geiriau caredig. Hi oedd yr aelod hynna 103 oed. A meddyliwch wedi geni rhwng y ddau ryfel byd yn 23. 2 flynedd yn iau na fy nhad. Mae'n rhyfeddol. Wedi cael hir oes. Mi gawn ni gyfle i sôn amdani eto yn y dyfodol. Os da chi'n cofio, fe gafwyd cyflwyniad gan Ifan Roberts y Sul dwytha ynglyn ag elusen cynnal. Atgoffa chi bod elusen cynnal yn cynghori clerigwyr gweinidogion a gweithwyr Cristnogol sydd yn teimlo dan bwysa, sydd yn teimlo yn isel, sydd yn gwynebu problemau drwy gyfrwng i gwaith. A mi oedd y diaconiaid yn teimlo i bod ti'n elusen addas i ni i chefnogi hefo casgliad arbennig dros y ddau sul. Felly yn sgil hynny, mae yna gyfle i chi gyfrannu, os ganddoch chi arian parod y prynhawn yma, eich bod chi'n rhoi rhodd. Neu mae manylion y Banc Ebenezer ar waelod y daflen wythnosol, a rhowch gyweirnod cynnal fel disgrifiad o'ch cyfraniad
ac yna bydd eilir yn gallu didoli cyfanswm at ei gilydd. A diolch i chi bob amser am eich heilioni. Chydig adnodau o lyfr y proffwyd Eseia, ac yn y fan yma mae Eseia yn gweld yr arglwydd yn dod yn ôl. A sa werth i chi, byddai'n mynd darllen pennod 35 o Eseia ar ei hyd. Ond ar ôl i chi fynd gartre, trowch i lyfr Eseia a darllenwch, mond 10 adnod ydy pennod 35, llawenydd wrth ddychwelyd. Llawenyched yr anial a'r sychdir, gorfolefed y diffeithwch a blodeuo, blodeued y maes o saffrwm a gorfolefu a llawenydd a chan. Rhodder gogoniant i Lebanon iddo, mawr hydy Carmel a Saron. Cant weld gogoniant yr arglwydd a mawr hydy ein Duw ni. Cadarhewch y dwylo llesg, cryfhewch y gliniau gwan. Dywedwch wrth y pryderus, ymgryfhewch na cofnwch, wele fe ddisgyn ar Edom ar y bobl a ddedfryda i farn. Yna fe agorir llygaid y deillion a chlustiau'r byddariaid, fe lamar cloff fel hyd, fe gan tafod y mudan. Ond yr rhai arwyddhawyd fydd yn rhodio arni, a gwaredigion yr arglwydd fydd yn dychwelyd. Dont i Seion dan ganu, bob un gyda llawenydd tragwyddol. Hebryngu'r hwy gan lawenydd a gorfoledd, a bydd gofid a griddfan yn ffoi ymaith. Gawn ni ganu yr emyn cyntaf, y prynhawn yma. Emyn hyfryd yn clodfori'r arglwydd. Tydi sy'n deilwng oll o'n can, fy nghriwr mawr am Duw, a'r geiriau sydd yn dilyn. An gwaith i ar
heddiw na'i mwynhau. Diolch adwy am ddoniau sy'n oes oedd i barhau. Darlleniad o'r ddeuddegfed bennod o Efengyl Marc, adnodau 19-34. Daeth ato Saddwceaid, y bobl sy'n dweud nad oes dim atgyfodiad, a dechreuasant ei holi. Athro medded, ysgrifennodd Moses ar ein cyfer. Os bydd rhywun farw a gadael gwraig, ond heb adael plentyn, y mae ei frawd i gymryd y wraig ac i godi plant i'w frawd. Roedd 7 o frodyr. Cymerodd y cyntaf y wraig, a phan fu ef farw ni adawodd blant. A chymerodd yr ail hi, a bu farw heb adael plant, a'r trydydd yr un modd. Ac ni adawodd yr un o'r 7 blant. Yn olaf oll, bu farw'r wraig hithau. Yn yr atgyfodiad, pan atgyfodant, gwraig prin ohonynt fydd hi, oherwydd cafodd 7 i'w wraig. Meddai Iesu wrthynt, onid dyma achos eich cyfeiliorni, eich bod heb ddeall na'r ysgrythyrau na gallu Duw. Oherwydd pan atgyfodant oddi wrth y meirw, ni phriodant ac ni phriodir hwy, y maent fel anylion yn y nefoedd. Ond ynglŷn â bod y meirw yn codi, onid ydych wedi darllen yn llyfr Moses, yn hanes y berth, sut y dywedodd Duw wrtho, Myfi, Duw Abraham a Duw Isaac a Duw Jacob ydw i. Nid Duw'r meirw yw ef, ond y rhai byw, yr ydych yn mhell ar gyfeilion. Daeth un o'r ysgrifenyddion ato wedi ei clywed yn dadlau ac yn gweld ei fod wedi ei hateb yn dda, ac ofynnodd iddo, prin yw'r gorchymyn cyntaf o'r cwbl? Atebodd Iesu, y cyntaf yw, gwrando o Israel, y mae'r arglwydd ein Duw yn un arglwydd, a char yr arglwydd dy Dduw a'r holl galon, ac a'r holl enaid, ac a'r holl feddwl, ac a'r holl nerth. Yr ail yw hwn, car dy gymydog, fel ti dy hun. Nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain. Dywedodd yr ysgrifennydd wrtho, da dywedais dathro, gwir mae un Duw ydyw, ac nad oes arall ond ef. Ac mae ei garu ef a'r holl galon, ac a'r holl ddeall, ac a'r holl nerth, a charu dy gymydog fel ti dy hun, yn rhagorach na'r holl oethoffrymau ar y berthau. A phan welodd Iesu ei fod wedi ateb yn feddylgar, dywedodd wrtho, nid wyt ymhell oddi wrth deyrnas Dduw, ac ni feiddiau neb ei holi ddim mwy. Diolch i Gwenda am y darlleniad. Fyddwn ni'n cyffwrdd â darn o'r darlleniad yn nes ymlaen, ond yn y cyfamser gawn ni blygu pen mewn gweddi. Yn y dechreuad y creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. A'r ddaear oedd afliniaid a gwag a thywellwch ar wyneb y dyfnder, ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A dwedodd Duw bydded goleuni, a goleuni a fu. Fe ddiolchwn i ti am bod ni yn rhan o dy gread di. Nid planed ddi-ystyr heb arwyddocad, nid galaeth heb bwrpas iddi yw hon,
Nid cosmos nad oes dim byd mwy nag adwaith cemegol wedi peri i bodolaeth i, ond cread gan grewr. Nes bynnag ydy dirgelion dyfynion hynny. Fe greais dy cwbl oll i bwriad. Fe greais dy planedau a'r heiliau a'r lloerau gogoniant i ti dy hun. A pnawn yma gyda'n gilydd ar ddiwrnod braf a chynnes o haf, pan mae'r byd natur yn ysblennydd, da ni canu tydi sy'n deilwng oll o'n can. Grewr mawr am Dduw, dyddoniau di o'n cwmpas maint, bob awr yr wyf yn byw. Ac am roi ynom ni y gallu werthfawrogi y cread, a bod na gyfaredd i radda wrth weld harddwch golygfeydd a lliwiau blodau yn yr ardd, ac edrych i lygaid plentyn bach, a gwerthfawrogi profiad oedolion oedrannus, yn bod ni ran nid o rywbeth di-bwrpas, ond yn bod ni'n rhan o dy waith a dy gynllun rhagorol, crefftus, amrywiol, dy ddwylo di dy hun. Gwaith dy fysedd, y lloer a'r ser, yr rhai o'r deiliais. Pa beth yw dyn i ti i'w gofio, a mab dyn i ti ymweled ag ef? Eto fe'n gwneithos ni yn rhan o dy gread di dy hun, i ofalu amdano, i stiwardio yn ddoeth dros y blaned hon. A da ni diolch i ti am y breintiau hynny, a dy fod ti wedi rhoi y gallu yno i werthfawrogi rhyfeddodau y cread. Bod ni'n gallu blasu chwerw a melys a sur, blasu bwydydd gwahanol a spices gwahanol, a bod rheini yn ddanteithiol i ni. A bod ni'n gallu gweld a'n llygaid siapiau, gallu gweld nid un lliw, nid monocrom, ond gweld y lliwiau i gyd, lliwiau'r enfys a mwy, oherwydd rhyfedd rwy ti wedi'n creu ni. A da ni'n diolch i ti am bendithion bywyd. Y bendithion hynny da ni'n cerdded heibio iddyn nhw, gan i cymryd mor aml yn ganiataol. Ond maddau ni hefyd yn bod ni yn esgeulus o dy gread. Bod ni yn ei lygru, bod ni yn ei ddinistrio hefo plastig a mwg a CO2. Ac nad yda ni'n dilyn y gorchmynion a roddais di ar y cychwyn i fod yn ofalus ohono. Gosodais bob peth da ni draed defaid a cychain o anifeiliaid y maes, sehediaid y nefoedd a physgod y môr, a'r rhai sydd yn tramwyo llwybrau y moroedd, i ofalu, i fod yn ddoeth, i fod yn ystyriol yn defnydd o adnoddau y cread. Addai ni hynny arglwydd, a tyn ni at yn coed i sylweddoli nad yda ni fod i ddinistrio yn amharchus dy waith di. Ond bod ni'n edrych ar ôl byd natur a'i ryfeddodau yn ei warchod o'r rhag creadigau, rhag llygred, yn cyfrifoldeb tuag ata ti dy hun. Fe ddiolchwn i ti am y cread. Fe ddiolchwn i ti nid yn unig yn bod ni'n gallu gweld, ond yn bod ni'n gallu adnabod. Edrych i wyneb pobl a'i adnabod nhw. Gwybod pwy ydyn nhw. Gweld i hyd a'i lled nhw. A da ni diolch yn bod ni wedi cael y fraint o wneud hynny yn yr arglwydd Iesu Grist. Ydan da ni'n gwybod am yr Iesu, ond da ni'n cael y fraint hefyd o'i adnabod o fel cyfaill tynedd, fel ffrind triw, fel bugail da, fel goleini'r byd, fel drws y defaid, fel bara'r bywyd, fel gwaredwr, fel arglwydd, fel brenin. Am bod ni yn dy ras di, yn dod i'w adnabod ef. A da ni diolch i ti am y cread. Fe ddiolchwn i ti nid yn unig yn bod ni'n gallu gweld, ond yn bod ni'n gallu adnabod. Edrych i wyneb pobl a'i hadnabod nhw. Gwybod pwy ydyn nhw. Gweld i hyd a'i lled nhw. A da ni diolch yn bod ni wedi cael y fraint o wneud hynny yn yr arglwydd Iesu Grist. Ydan da ni'n gwybod am yr Iesu, ond da ni'n cael y fraint hefyd o'i adnabod o fel cyfaill tynedd, fel ffrind triw, fel bugail da, fel goleini'r byd, fel drws y defaid, fel bara'r bywyd, fel gwaredwr, fel arglwydd, fel brenin. Am bod ni yn dy ras di, yn dod i'w adnabod ef.
Na foed i ni fod yn ddibris o'r bendithion hyn, ond gad i ni ryfeddu at dy gariad a charchorio gan dy hilioni tuag atom ni. Fe ddywedodd yr Iesu yn ei weddi, pan gweddiwch fel hyn, ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd sancteiddiau'r denw. Fod ti fel tad dwyfol, yn ofalus o dy blant, yn ei bwydo, yn ei gwarchod, yn ei diogelu, yn ystyriol o dy blant. Ac ar sil y tadau, da ni'n gweld esiampl o didog o dad yno ti dy hun. Tad yr ydyn ni yn tro i wefelychu gyda'n plant, fel gyda yn chwirion. A da ni'n gofyn y byddi di yn bendithio tadau yr oes bresennol fel i bod nhw'n dadau fel ti, yn ystyriol, yn llawn cariad, yn hael, yn faddeugar, yn meithrin i plant. A da ni'n tristau yn aml arglwydd wrth i deuluoedd chwalu bod tadau yn brin mewn teuluoedd a bod mamau yn aml yn gorfod brwydro i feithrin plant ar eu pennau hunan. A da ni'n gofyn i ti warchod y mamau sydd yn gorfod gwneud hynny, yn gorfod bod yn fam ac yn dad i'w plant bach. Ac fe fyddiwn arglwydd y byddi di'n rhoi nerth a chynhaliaeth iddynt. Fe fyddiwn a hithau yn benwythnos tafwyl dros y gymuned Gymraeg yma yng Nghaerdydd. 8,000 a mwy wedi mynd i'r wyl ddoe a mae yna filoedd ar filoedd yn ymgynnull at ei gilydd ar gyfer dasliad diwylliannol Cymraeg a Chymreig. Diolchwn am ein bodolaeth fel cenedl ac am y ryfeddod yn bod ni'n parhau i siarad yr iaith Gymraeg ochr yn ochr a'n cymdogion sydd ar iaith gryfaf ond un yn hanes dynoliaeth. Ond wrth i ni werthfawrogi yn diwylliant a'n hanes a'n hiaith, da ni gweddio dros gyflwr ysbrydol yn cenedl ni. A fod y miloedd yn tyrru lefydd arall yn hytrach na doddoli di bellach, a fod yr addolwyr yn brin yn yr eglwysi. Ac fe weddiwn am fydd y bydd pobl yn tyrru i daddoli di wrth y miloedd ar dega o filoedd. Hefyd wrth ddathlu diwylliant a cyfoes i etifeddiaeth, ond hefyd i bod nhw'n sylweddoli o'r newydd, mae ti yw ein tad nefol, mae ti yw ein gwaredwr, a fod llawenydd di-ddarfod i'w gael drwy yr arglwydd Iesu Grist. Yn yn gweddiad, da ni'n cofio am y rhai hynny sydd yn sâl yn ystod y cyfnod yma, rhai sydd yn methu ymuno hefo ni oherwydd gwendid corff a meddwl, bydd yn agos atyn nhw mewn ysbyty a chartref a'i heilwyd ei hunain. Da ni'n ymwybodol fod yna rai derbyn profion ar hyn o bryd am eu cyflwr, ac yn gofyn y byddi di'n cerdded gyda nhw ar y daith maen nhw'n ei wynebu, ac y byddi di yn ei hatgyfnerthu nhw gorff ac enaid. Arglwydd, weddiwn dros yn teuluoedd ym mhob man, yn lleol ac yn fyd eang. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Amen.
Amadahi hain trosedai. Wedi model i'r haiad drosedo yn ein helfyd. A ffaidan dwy'n i braw, ond gwared i'r hag y brw. Oherwydd ei ddoti o'r nas o'r goffi o'r gregonion am fydd. Dewch i ni ganu yr emyn nesaf. Rwy'n chwennu'ch gweld ei degwch ef siwch popeth is yr hod. Na welodd lluoedd nefoedd byr, gyffelib iddo erioed, a'r geiriau sydd yn dilyn. Gan i weld pa mor boeth fydd hi, na i drio torri'n sylwadau'n fyrrach rhag ofn
dim rhy ddrwg yn y ffrynt, mae'n dwrach bod yr awyr iach yn dod at Helen a fi yma, a bod yr awyr poeth draw fanna yn effeithio arna chi. Da ni'n parhau pnawn yma hefo nodweddion yr eglwys fore. A dwi wedi cymryd amser i fynd drwy baragraff yn niwad Actau penod 2, adnod 42 ymlaen, lle, dwch mi weld, atgoffa chi, felly bedyddiwyd yr rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw, tua 3,000 o bersonau, dydd Pentecost oedd hwnnw, de, a Pedr newydd bregethu, a pobl yn ymateb i'r newyddion ar Efengil oedd yn cael ei chyhoeddi. Ac yna, da ni'n cael disgrifiad bach, a da ni wedi cyffwrdd rhai o nodweddion yr eglwys fore. Rheswm dwi'n gwneud hyn ydy bod y Beibl yn dysgu ni o'r nodweddion sydd yn fod yn rhan o yn bywyd a hymddygiad ni fel eglwysi 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Corff Crist ydy'r eglwys, ac felly fel corff Crist, da ni'n gwneud gwaith yr arglwydd Iesu. A da ni angen sylwi ar y nodweddion a gofyn, lle da ni'n gwneud pethau'n iawn? Lle da ni'n gwneud pethau'n anghywir? Yda ni'n cael yn herio yn y gair i ddatblygu rhai pethau penodol. Eisoes, mae yna 2 dair pregas wedi bod yn barod, da ni wedi edrych ar yr eglwys yn dysgu am Iesu. Y pwyslais fod y Cristnogion yn prifio'n y ffydd, nid yn aros yn ei hunfan, adnod 42. Yn ail, ddaru ni sôn fod yr eglwys yn gymdeithas o bobl oedd wedi cael ei galw at ei gilydd gan Dduw. Nid hap a damwain ydy eglwys Gristnogol, ond bod criw yn teimlo galwad ac arweiniad Dduw trwy'r ysbryd glân i ddod at ei gilydd, fel ddigwyddodd ym 1826 yng Nghaerdydd, a criw yn teimlo i anna ni gychwyn eglwys bach a'i galw hi yn Ebeneser i fod yn gorff Crist. Yna, ddaru ni edrych ar gweddio, os y cofiwch chi, yr angen i ni weddio yn gyson, a mi oedd ganddo ni oedfa gymyn a dangos bod nhw'n torri bara gyda'i gilydd. Ac ar ddiwedd bregeth wythnos dwytha, nes i sôn am y cymal bach, adnod 43, ac yr oedd ofn ar bob enaid. Da ni'n cysylltu ofn efo rhywbeth brawychus, efo profiad negyddol mewn ffordd, yn dydan. Nad ydy ofn yn beth da. A mi oedd, mae Arfon di trio addasu hwn i fod yn Beibl.net yn dod yn roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddod dofn yn ei plith. Be oedd anacrophobia? Phobos ydy'r gair Groeg yn y fan yma, sydd yn golygu ofn. Ond yn hyd-destun eglwys, mae o'r hen ffordd oedd Cymru'n cyfieithio parchedig ofn. Ac yna, yn y cyfeithiadau Saesneg, da chi'n cael many miracles and wonders were being done through the apostles, and everyone was filled with awe. Rhyfeddod dofn o fod. A o'n isio just camu nôl am eiliad i ystyried hwnnw ychydig bach ymhellach. Fo' na deimlad o ryfeddod dofn, parchedig ofn ymhlith y Cristnogion cynnar. A dwi'n hoffi'r gwirionedd yma, y nodwedd yma, bod Cristnogion i fod wedi cael ei cyfareddu gan gariad Duw. A fod y cyfaredd hyfryd hwnnw yn aros hefo nhw yn ystod dyddiau cyffredin i bywyd. Da chi'n bod weithiau mae yna rhywbeth yn digwydd yn eich bywyd chi. A da chi'n meddwl yn ôl am yr digwyddiad hwnnw'n dod â llawenydd i chi rwan a dod â gwen ar eich wyneb chi. Fo' na rhyw brofiad, rhyw achlysur, da chi wedi bod yn rhan ohono fo. A da chi ar ddiwrnod diflas, pa mae y cymylau llwyd yn eich brofiad chi, yn meddwl yn ôl, a mae o'n dod â llawenydd, a mae o'n dod â
sicrwydd i chi. A dwi'n credu na dyma beth o ystyr Luc wrth iddo fo sgwennu yn famau yn Actau. Bod pobl yn cofio am yr Iesu, ac am gariad Iesu, ac am yr hyn mae o wedi wneud. A fod y gyfaredd yna o'r ffaith fod Duw yn caru ni ac yn cadw ni, yn helpu ni i fyw yn heddiw. Cos da ni'n gallu gwynebu anawstera, a pwysa, a anhapusrwydd. A da ni'n cario gyda ni, da ni'n bobl Iesu Grist. A da ni'n cofio i fod o'n caru ni, ac yn hachub ac yn cadw ni. Mae'r Ysbryd Glân gyda ni. A dwi'n hoff o'r syniad yma, y gwirionedd mae Luc yn ei gyflwyno. A mae rhai wedi ceisio mynegu hyn. Lle dwi wedi dod? Dwi'n anghofio'r llyfr yma. A mae'n addas bod fi'n darllen o'r llyfr yma heddiw yma, oherwydd mi geisiau'r llyfr yma'n bresant gan Emrys a Mair Evans. Print gregynog ydi o holl weithiau Anne Griffiths. A mae rhai o eiriau Anne Griffiths yn gyfareddol, oherwydd oedd hi'n amlwg yn ei geiriau yn caru Iesu Grist gymaint. Fi o'i farw 90 oed, ynddo? A rhyw 10 o emynau nath hi'm ysgrifennu, rhyw 10 o benillion ei emynau nath hi ddysgu i'w morwyn Ruth. Mwyn i John Hughes, Pont Roberts, i roi nhw ar glawr. A mae cariad Duw yn cydio ni. Dyma un enghraifft o'r llyfr. Anne Griffiths, rhyfedd gan angylion, rhyfeddod fawr yng ngolwg ffydd. Gweld rhoddwr bod, cynhaliwr helaeth, a rheolwr popeth sydd yn y preseb mewn cadachau, a heb le roi ben i lawr. Ac eto disglai'r lir gogoniant yn ei addoli'n arglwydd mawr. Rhyfeddod geni yr arglwydd Iesu, a'r gair yn cael ei wneud yn gnawd, y criwr yn crio mewn cadach. Pan fo seina i gyd yn mygu, a sŵn yr utgorn uwchau radd, ca fynd i wledda tros y terfyn, yng Nghrist y gair, heb gael fy lladd. Mae ynddo'n trigo pob cyflawnder, llond gwagle colledigaeth dyn. Ar yr adwy rhwng y ddwy blaid, gwnaeth gymod trwy offrymu ei hun. Maen nhw wedi mireinio'r penillion yma yn y llyfrau enwadol yn aml iawn, a newid ambell i air. Ond da chi'n teimlo yr rhyfeddod dofn yma yng ngweithiau Anne Griffiths. Ac un arall, wrth gwrs, oedd yn rhyfeddu oedd Pantycelyn. A ges i holl weithiau William Williams Pantycelyn gan Betty Wyn a Dr Denzil Davies yn Rhodd. Wedyn, dwi wedi elfa mewn llawer ffordd o fod yn weinidog yn Ebenezer. A mae William Williams jyst yn sefyll, dydy, mewn gorfoledd yn meddwl am Dduw a Iesu a'r Ysbryd Glân. Hyn yw'n pleser, hyn yw'n hymffrost, hyn yw'n chysur yn y byd. Mod i'n caru'r addfwyn Iesu, dyna meddiant i oll i gyd. Mwy yw'n rhysor nag a fedd y byd o'i fron. Mae'r trysor sydd gen i yn Iesu Grist yn fwy na trysor Elon Musk a phawb arall gyda'i gilydd. Dwi'n fwy cyfoesog na holl gyfoeth y byd. Ac ni allai fyth fynegu pe anturiwn tra fwy'n byw, pa mor hyfryd, pa mor felys, pa mor gryf ei gariad yw. Fflam ddi-derfyn, ddaeth o ganol nef i lawr. Y cyfaredd sydd ymhlith y Cristnogion cynnar yn yr eglwys fore.
a'r cyfaredd sydd yn rhan o'n bywyd ni. Peidiwch â gadael i'r byd yma a'i anghrediniaeth, a'i ffolineb, dynnu'r cyfaredd o'ch calonnau chi o gariad Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae yna emynau eraill y gallwn ni dyfynnu, ond dwi ddim am wneud hynny oherwydd dwi eisiau symud ymlaen at rhyw 2 bwynt bach yn sydyn. Oeddan ni'n sôn am y cyfaredd yna yr wythnos dwytha, ac hefyd, os ydw i weld ffynodiadau, yr eglwys yn gweddio torri bara. Beth nesaf dwi eisiau sôn amdano fo, penod 2, llyfr yr Actau, di adnod 44 a 45. Yr oedd yr holl grendinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu ei heiddo a'i meddiannau, a'i rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. Felly, yn y dyddiau cynnar, mi oedd y Cristnogion yn gwerthu'r hyn oedd ganddyn nhw ac yn cael cronfa gyffredin, ac oedden nhw'n rhannu hwn rhwng i cyd aelodau a thu hwnt. A mae hwn yn math o destun, dan ni'n yr oes bresennol, yn neidio drosodd ac yn symud ymlaen yn reit handi, oherwydd i bod nhw'n geiriau heriol, oherwydd y dull da ni yn byw, ac oherwydd y cyd-destun cymdeithasol, economaidd yr ydyn ni yn rhan ohono fo. Ond mae rhaid i ni wynebu'r her ynde, fod dylanwad radical yr arglwydd Iesu Grist yn newid ffordd y pobl o fyw ac ymddwyn yn sylfaenol. Da ni'n gorfod gwynebu hynny a gofyn sut yda ni yn 2026 yn ymateb i adnodau heriol fel hyn. Cwestiwn sydd yn codi, os disgwyl i ni, i Gristnogion ym mhob canrif, i roi heibio i holl eiddo, i gael cronfa gyffredinol Ebenezer, lle mae'n holl eiddo personol ni wedi cael ei werthu, a bod ni'n byw ac yn rhannu'r cwbl gyda'n gilydd. Mae'n gwestiwn gallwn ni drafod yn ddigon difyr mewn gwirionedd. Mae yna rhai eraill yn dadlau bod hon yn egwyddor oedd yn cael ei gweithredu mwyn rhoi'r eglwys Gristnogol ar sylfaeni cadarn yn y 10awdau cyntaf. Fel bod y dystiolaeth yn tyfu, fel bod nhw'n gallu ariannu gweithgareddau. Ond wrth gwrs, doedd o ddim yn rhywbeth oedd yn digwydd yn ôl yr hyn da ni'n ddysgu yn llythyrau Paul. Oherwydd mae Paul yn annog y Cristnogion i fod yn hael gyda'i heiddo a'i harian. A falle na dyna'r pwyslais da ni yn ddilyn. Oedd y Cristnogion cyntaf yn dysgu ni, byddwch yn hael hefo'r bendithion materol mae Duw yn ei roi i chi. Mae yna 3 peth yma mewn gwirionedd. Yr angen rheidrwydd i fod yn hael at gyd Gristnogion, o fewn i'n heglwys ni yn hunan, a thuag at gyd Gristnogion yn gyffredinol yn y byd. Mae honna'n un egwyddor sydd yn cael ei phwysleisio. Ac hefyd at waith yr arglwydd Iesu Grist. Wedyn mae'r cwestiwn yn codi, pa mor hael ydw i tuag at waith yr arglwydd Iesu drwy Ebenezer? Ydw i'n rhoi digon o'r hyn sydd gen i hyrwyddo gwaith a tystiolaeth Iesu Grist drwy gyfrwng y gynulleidfa hon? Ydyn ni'n barod hefyd i helpu'n cyd aelodau. Mae hwnna'n un her. Yr ail her ydy yr alwad i fod yn hael yn gyffredinol at yn cyd-ddynion ynde. Oherwydd mae'n adlodi ac anghyfiawnder a newyn a rhyfel yn digwydd, ydyn ni'n digon hael tuag at yr rhai hynny sydd yn anghennus ac mewn trallod wrth i ni rannu yr arian sydd ganddo ni gyda gwaith elusena a mudiadau Cristnogol yn gyffredinol.
Felly mae'r adnod yn herio ni i fod yn hael gyda'r hyn yma Duw wedi roi yn y meddiant ni. Mae pwyslais y Beibl, mae pwyslais yr Hen Testament ar fwy o gydraddoldeb rhwng hunan y gymdeithas nac sydd ganddo ni ar hyn o bryd, lle mae yna gyfoesogion yn ymelwa yn gwbl anfoesol yn y byd ni. Godan bach. Godan bach yn llwngu. Neithio symud yn munud. Ia, yda ni, mae yna anghysonderau mawr yn economaidd yn does. Yn yr Hen Testament a'r Mawr Syndod, mae yna bwyslais ar ailsetio'r economi. Mi oedd na flwyddyn y Jubilee yn digwydd bob 7 mlynedd. Oedd na flwyddyn y Jubilee ar ôl 49 mlynedd. Ac ar ôl 40 mlynedd, da chi'n gwybod beth oedd Duw wedi dweud wrth bobl Israel? Mae eisiau i chi ddileu dyled pawb yn y gymdeithas Iddewig. Fel bod pobl yn cael dechrau o'r newydd ar ôl 49 mlynedd. O bobl bach, meddyliwch sa'n nhw'n gwneud hynny yn y byd ni. Y gwledydd sy'n mewn dyled, mae gwledydd Prydain mewn dyled enfawr. Bob 49 mlynedd, bod chi'n dod â phobl i fod yn gyfartal yn economaidd a'i gilydd. Dwi'n meddwl na i sôn am hynny ar ôl yr ha, cos o'n eithriadol o ddiddorol, y pwyslais yn yr Hen Testament. A wedyn y trydydd peth ydy, peidiwch â chael eich twyllo gan gyfoeth materol. Mi oedd Iesu'n dysgu yn doedd, peidiwch â chasglu chwyd drysorau ar y ddeiar, lle mae gwyddi'n ar hwd yn difa, lle mae lladron yn tolu trwodd ac yn lladrata. Peidiwch â seilio'ch bywyd, eich gobeithion, eich cwbl ar gyfoeth materol. Cesglwch i chwi drysorau yn y nef, lle nad oes gwyddi'n rhwd yn difa, lle nad oes trysor, lle nad oes lladron yn torri trwodd ac yn lladrata. Felly mae'r pwysleisia yna yn yr her yn yr adnod i bod nhw'n gwerthu a bod yn hael at ei gilydd, at waith Iesu Grist, yn hael tuag at ei cydyn ac ddim yn ceisio materoldeb. Ac yna i gloi y prynhawn yma, dwi'n tynnu'ch sylw chi at gymal bach arall ar y diwedd, yn syml bod yr eglwys yn addoli hefo'i gilydd. Adnod 46, a chan ddyfal barhau beunydd yn unfryd yn y deml, a thorri bara yn ei tai, roeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon. Felly oedden nhw'n addoli hefo'i gilydd mewn 2 gyd-destun yn y deml, oedden nhw'n dod at ei gilydd mewn criw mwy, oedden nhw'n addoli'n gyhoeddus yn y fan honno, ac hefyd yn hau i gilydd. Oedden nhw'n mynd o gwmpas yn addoli, yn sgwrsio, yn siarad ar aelwydydd i gilydd. A do'n am sôn am gapeli neu eglwysi'n cael ei adeiladu am 300 mlynedd yn hanes yr eglwys Gristnogol, rhywbeth ddigwyddodd wrth iddo fod ddod yn grefydd swyddogol yr ymerodraeth Rufeinig, oedd adeiladu'r eglwysi crand yma. Cyn hynny, synagog tai oedden nhw'n cael ei hel o'r synagogau yn diwedd, ond yn hau i gilydd. A dwi'n credu na un o gamau gwag yn traddodiad ni ym Mneilltuol yng Nghymru ydy ddaru ni adeiladu gormod o gapeli mawr a yr eglwysi yn rhy niferus a ddaru nhw anghofio cartrefi pobl fel mae'r esiampl yn y fan yma. Edrychwch chi ar hanes yr eglwysi lle gafoch chi eich magu ynddi yn ôl i'r dechrau a fwy na thebyg fe gychwynodd yr achos hwnnw mewn tŷ, mewn tyddyn, mewn twlc mochyn, mewn tafarn, i hel pobl at ei gilydd ar aelwydydd ac ar ffermydd hefyd. A mi oedd yna bwyslais mawr ar ddechrau Neilltuaeth
ar gynnal gwasanaethau yn y tai, a cadw dyletswydd yn y tai. Ac oedden nhw'n disgwyl i'r aelodau 2 waith y dydd gadw dyletswydd oedfa gweddi bach ben bora ac oedfa gweddi bach gyda'r nos yn ei cartrefi. Oedd John Elias yn cynnal yn Sir Fôn yn ei gartref, ac oherwydd morynion a gweision ac yn y blaen yn y tai, yn y ffermydd, mi oedd yna gymaint â 5 arigian yn mynd i dyletswydd John Elias. Ac os oedd John Elias i ffwrdd, oedd ei wraig o'n cymryd drosodd ac yn arwain yr addoliad. Oherwydd be ddigwyddodd wrth i ni symud o'r aelwydydd i'r capeli, oedd nad crefydd y cartra'n gyntaf wedyn oedd Cristnogaeth, ond crefydd y capel. A mae yna wahaniaeth yn hynny, llynde. Mae yna wahaniaeth rhwng bod teulu'n dod at ei gilydd i ddiolch ac i addoli ac i weddio, a bod ni'n ymgynnull mewn capel. Ac fe gollodd ym neilltuaeth yr cysylltiad pwysig rhwng aelwydydd pobl a'r teulu. Crefydd y teulu oedd ym neilltuaeth ar y dechrau, nid crefydd y capel. Felly mae'n drawiadol yn y fan yma bod nhw'n dweud, dyfal barhau beunydd yn unfryd yn y deml, yn ei tai, roeddent yn cydfwyta mewn llawenydd. A dwi'n licio'r pwynt yma ar y diwedd, oedden nhw'n cydfwyta hefo'i gilydd yn aml. O, dwi'n meddwl dyla ni gael patrwm o gydfwyta'n amlach efo'n gilydd, a pryd o fwyd i gymdeisasu ac i siarad ac i ddod i adnabod yn gilydd yn well er mwyn i enw. Amen. A dewch i ni gloi efo emyn ragorol W. Rhys Nicholas. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Duw, tydi a roddais dim i flas ar fyw, a'r geiriau sydd yn weddill. Bye.
Diolch am eich cwmni, prynhawn yma. Oeddech chi'n teimlo'r gorfoledd, teimlad o ryfeddod y dofn yn yr emyn yna, dydach chi bo. Mae'r halleluia'n fenna i di. Diolch am eich cwmni. Diolch i'r tîm sydd wedi bod wrthi yn dod â'r gwasanaeth at ei gilydd. A dymuno wythnos da i chi, yr wythnos yma. A peidiwch â llosgi yn yr hael. Gawn ni roi'n gofal i'r arglwydd. A thangnefedd Duw yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, ac eidw eich meddyliau a'ch calonau yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Amen.